Ahoj! Vítejte na severu Thajska. My jsme teď v Chiang Mai, nebo respektive už nejsme v Chiang Mai, ale tady odsud jsme vyráželi a nacházíme se na takový sloní farmě, nebo jak to říct, záchranná stanice. Záchranná stanice sloníkov, no. Oni by měli vykupovat jakože ty slony, které jsou v zajetí a tady jim dát takový trošku víc volníčko. Takže je super, že tu nejsou žádný řetězy, nic, ty sloni jsou tu prostě takhle na volno. To je paráda. No, je tam i malý. Jsem nechutný. Tak ty je pak uvidíme zblízka. Je to tu už i tak vidět, že... No, proti Kosamu, jak jsme boli ty sloníky, jak jsme jim dávali banány, tak vlastně už mali na sebe ty sedačky. Myslím si, že mali aj okolo krku jako jo, byli připutaný prostě řetězama, nemohli se vůbec hejbat, že jo. Tady jsou na volno vesměs, takže to je paráda. Hej. Vůbec nevíme, co vlastně od toho dneska očekávat. Měli bychom ty slony jim připravit nějaké mňamenky by sme mali připravit, potom by se jich mali nakrmiť, potom by se mali ísť kúpať a možno ich budeme práve môcť aj okúpať. Ale to tam písali, že podľa toho, jak či budú chcieť ty sloníky, ak nebudú, tak prostě ich nútiť nebudeme. Takže se necháme překvapit, uvidíme, jaký to bude. Hej. A zkusíme vám toho natočit co nejvíc. Dostali jsme aj oblečky, však. Asi aby jsme byli špinaví. Asi hej, no. Dokonce mi to i je docela. Akorát je to mokrý a smrdím jak starý. Není to, je to mokré, tak si zober iný. Dobrý je. Dobre to je. Tak teraz jsme zjistili, že v skupině jsme iba my dvaja. Vypadá to tak minimálně, no jako s námi jeli jenom sami Číňani a ty tam mají průvodce v čínštině. No, ty už jsou tam a mají fakt asi čínského sprievodcu, který jim rozpráva a my budeme mať anglicky hovoriaceho, tak čekáme a asi za chvilku už začne. Myslím si, že aj nějaké jako informace určitě dostaneme o tom, o sloníkoch, asi odkiaľ sú a tak. To bude asi nějaký úvod nejdřív. They sleep up to midnight. The daytime they never sleep. If you see elephants sleep the daytime, we need to bring to the hospital. And we got a baby named Kang Kang. Kang Kang is about 1 year and 5 or 6 months, only 1 year and half. Dostali jsme teda nějaké informace o sloníkoch, jaké jsou rozdíly oproti africkým, čo majú radí, koľko sa dožívajú, aký sú veľký a podobně. A teraz nám povedali, že si máme ísť umyť ruky a máme si vyzdvihnúť balíčky, které už majú nachystané pre tých sloníkov. To sú to také tašky a tam práve majú rôzne mňaminky, ktoré im môžeme dávať a krmiť ich. Dostali sme tašku plnou cukrovej trstiny. To majú radi hlavne tie veľké sloníky. A pre malého, protože majú rok a pol, alebo rok a 6 mesiacov, tak ten má rád banániky. Takže to sme si mali dať takto do vačku a tomu budeme dávať. Tašku si musíš dať cez rameno a chránit si ju, protože ukáž, jako ukazoval pán, že máme mať tašku. Takhle nějak vzadu schovanou. Ano, vzadu. Protože keď príde odým a mal by si ju vpredu, tak ti ju môže vytrhnúť. Mňaminky máme, takže už ideme k sloníkom. Ty sú krásne veľký. Hovoril, že tento najmenší tu, tak má niečo s nožkou. To môžete vidieť, že jak sa iba opiera a tu nožku nepoužíva. Hovorili, že ich kľudne môžeme aj pohľadkať, že to vôbec nie je problém. Mi nevzal GoPro. No, počkaj. Joj. Ten je nádherný. Co to mám? Keď to nevezme. Já už dostanu. Krásný. Odpadnem. Teraz sme pri tomto. Má práve nožku poškodenú, takže sa iba takto opiera. Jako má na hlave tu šišinku, to je dobré. Táto má radšej o mnoho banány, než tu cukrovú trstinu. Však? Tak ešte tohto tretieho musíme nakrmiť. Ešte od nás nedostal. Teraz ideme k druhej rodinke sloníkov. Práve sú rozdelení, že tam je jedna rodinka a tam je druhá. Tak ideme teraz k tým a tam je aj maličké sloníčatko. Jo. Poslali nás teda po takomto moste. Já nevím, či úplně tomu verím, ale už se blížíme. 我想下去啊！下来，下来，下来！我不敢。啊，你看边，看边，看边，看边，看边。哎，看边传传。Maličké. Aha. Pán ho musel trošku zahnať, že to je to maličké. Pozri, jak je vysoké, jak já. Jo.
teď za mnou. No dám ti, jasně, že ti dám. Tak. Wow, jsi krásný velký. Tu se teda vycikal? Je toho dost? Pán nám hovoril, že chobot slona je jeho najsilnější část na těle a používá ho na pitě, na právě takto podávání jedla do úst. A já už nemám, já se končí taška. Ukaž, tak tě pohladkám. Jaj. Ty chceš tu cukrovou trstinu však, ty potvorák. Cukrovou trstinu už nemám, to už mám prázdnou tašku, už jsem všechno rozdala sloníkom, ale ještě mi zostaly banány, tak idem dát tomu malému. Dáš si banán? Dáš si banán. Ježiš, ten je úplně maličký. Má uško. Ten je velký jako já. Jirko si oblubil tuto, však? A ono je tuto a Jirko ju krví celý čas. Je to samica a je to maminka toho malého sloníka. No tak ještě daj něco. Dáme. Nakrmila z papulky. Pán hovoril, že jich můžeme klidně aj do úst jim dát tu cukrovou trstinu. Alebo právě cez chobot. Já nemám nic už. A už jsem všechno rozdala. Tak mám, tak jsem dostala ještě. Pán hovoril, že 20 hodín z dňa papajú a 4 hodiny spia. Spia v noci, alebo teda keď je tma. Pokiaľ by spali cez deň, tak to znamená, že sú choré a musia ísť do nemocnici. Slonej nemocnici samozrejme. Však. Prišiel tento za nami. Ten je obrovský tiež. Dostává posledné banány. Jirkovi už trhal tašku, protože věděl, že tam jsou ty dobroty, které on chce. Tak už mu trhal tašku. A pan nám ještě hovoril, že spodok ich nožičiek je hrozně mäkký, že vůbec nie je tvrdý. Tak. Majte tu tašku. A tak banánek. To jo. Doufám, že mi nestupí na nohu teda. Wow, ten je velký. A ten malý je úplně nádherný. Jsem se zobrala domů. Nemůžem. Bereme tě domů, dobré? Do lietadla se zmestíš. Stačí jednu sedačku koupit. Půjdeš s námi, že? Jdeš k nám. Obrovský. Ty chloupky. Hej. Takže teraz už jsme všetkých dokrmili, už máme prázdné tašky a chvíľku nám nechali, môže si takto právě ještě jich pochytať, pofotiť, jsou úplně úžasný. Ale jsou fakt jako naučený na těch lidí, jsou hrozně jako empatický a jsou, jako počúvají. Ten pán ho dokáže ovládat jako slovom, takže oni fakt jako ich dokážu ovládat jako slovom a naozaj nepotřebují žádné reťaze ani žádné jako biče, prostě to je fakt jako neskutečné. Mají chovatelé má jako asi dobrý vztah, no. No ale zase prostě, keď ty sloníkovia chcú odísť, tak úplně volně můžu odísť a vůbec to jako nikomu nevadí, že sice my jsme stále tu, ale prostě oni chceli odísť, tak si zašli hen tam. Hlinu si na seba dávají kvůli tomu, aby se trošku ochladili. A říkal nám, že tohle je nejvyšší, má 2,5 metru, to je i vidět, že jak já jsem vysoký. hej. A nejspíše prej těhotná, že tam je už vidět takový hrb, ale že se nejsou jistý, no. Hej, to pak rozhle, furt papaju, 20 hodin papaju z dňa a 4 spinkajú. Jak se to zvládnou očistit? Hej, postarajte na to úplně to úplně očistí.
Jak to chrúma. Sem tam mi príde, že si grgnú, ale to asi skôr bude, jak to spracuje do toho. A plus nám hovoril pán, že oni vlastne netrávia v žalúdku, ale trávia v tenkom čreve. A že v Thajsku je vlastne špecialita pupu kafe. Je to káva. Jako cibetková, tak akorát sloní. Tak vlastne kávové zrná dajú sloníkom a tým, že vlastne zrnka oni ako keby vôbec netrávia, takže vyjde proste tá káva zpátky a vlastne nájdu to v hovienku a urobia si z toho kávu a že vraj je to úplne super. No nevypadá to, ale běhají strašně rychle, prý až 40 km za hodinu, takže slonovi neutečete. Ale tyhle to vypadá, že jsou přátelský. Ty vypadá, že by nás nemuseli naháňat. Jo, ale to je divný, umějí stát v normální přírodě, že jo, vychutíkal hned. A tady člověk může takhle stát, jo. A je super, že mají tady prostě takhle volno, říkal, že... Džunglu obrovsku tam je, no. Že na noc chodí prostě tamhle nahoru si zalíst. A pak přes den sú se tady, no, většinou. Plus nám pán hovoril, že oči nemajú vôbec dobré, moc nevidia. Nevidia ani ako hore a dolu sa pozrieť, ale za to majú uši úplne perfektné, dokážu počuť aj úplne slabé zvuky a sú veľmi citliví na nejaké práve silné. Hovoril pán, že motorka alebo ohňostroj to ich dokáže ako rozhodiť, no. A ideme ich okúpkať. Myslím si, že v takom teple úplne budú radi, že sa idú kúpkať. On nás ostriekal! No! Jak si stadol! Tento je můj, tak to umím já. To malo, jak se tam kúpe. Ja odpadnem. Tak brodili sme sa vodou, prišli sme z toho brehu sem. Som teda mokrá dosť, ako bola celkom vysoká tá voda. A teraz sú sloníkovia hen tam a ohadzujú sa blatom. No a ponúkali okrem toho, že môžete ísť ako na sloníkov, tak bolo ešte plus sloníci, ale ešte aj jazda na tomto bambusovom rafte. A tak to vás, hej, to sme si nedali, tak to vás prevezú po tej rieke a niektorí majú šťastie a zrovna vidia sloníkov, jak sa kúpajú. No my tu už stojíme asi 5 minút a užívame si to, jak oni si to užívajú. Akože ten nádherný. Ten malý sa tam úplne zvalil, ten nožky vykopáva. Už je ten veľký. Hej, už ten veľký tiež. To je proste vidieť, jak to majú radi, no. A že vlastne asi to prostredie, ktoré tu majú, im úplne vyhovuje. Že majú aj tú vodu, aj to bahno a môžu sa ísť okúpať kedykoľvek. Ale pán nám už hovoril, že máme ísť na obed, je tam nachystaný pre nás pad thai, tak ideme na to. Tak my už sme na konci, mali sme ešte teraz obed, urobili nám pad thai z tofu, ale bol dobrý. Výborný to bylo, mohli sme si nabrat, kolik sme chtěli. Ano, i a ovocie sme dostali, ešte sme si to užili, bolo to úplne perfektné, ty sloníkovia sú neskutoční, obrovské krásne stvorenia a fakt to ako na nás pôsobilo veľmi dobre, žiadne také, že by asi boli nejak týraní alebo to vôbec. Menuje sa tady Living Green Sanctuary. Hej, a my sme mali teda poldňovú exkurziu, kde teda sme ich krmili, kúpali a boha, že to stačilo, bolo to fakt perfektné. Jo, bolo to, fakt to stačilo, no. Tak sa s vami lúčime a ak sa vám video páčilo, tak určite budeme radi za nejaký like alebo komentár. Ďakujeme. Tak jo, čau.